Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Guys, añí uggwá gan leikki, nam óilde Sukor Ketur. Cóitanor halat báiyain, ó cóitanor fut báiyain, ó cóitanor mout báiyain, gan lekér Sukor Ketur, gan lekér Sukor Ketur. Rohingya nosol borbad gorér dóijje hanor zenar cúr. Rohingya nosol borbad gorér dóijje sukor zenar cúr. Rohingya nosol borbad gorér dóribo sukor zenar cúr. Beggúnottú hóraf laibo falla, fúnile yó ene hóraf laibar hotá kiyólla hoi faro né? Ítarattú gom lage, sukor ketur, hanor cíyoin, baade nakor gún, nakor cíyoin, galor leththoá, hanor gún, ei gan ín lekíle ítarattú gom lage, kiyólla hoi faro né? Ín to koumoré azadi cíkaibo de no, bodmaci cíkaibo de. Azadi cíkaibo de no, bodmaci keéngorí goríbo, maiyafuain górottu keéngorí niyalaibo, ín cíkaibo de kiyólla ín munafek ókkolor tabbe ókkol. Étalla ínor fúañti zará video man, cameraman, lekóiya, gúroiya, ín bekkún munafekor tabbe ókkol. Buijjó né? Koum borbad doiya ókkol, ítara koumolla kessú goríbo de no. Noóile e óite tuáñra zeto bosór Bangladec kemfot táke, zeto bosór Amerika, Yurop, Kanada, Rohingya nam yián zotodin táke, zotodin manúic basi táke, ótodin foijjonto moron foijjonto tuáñr háyat ma tuñí saiba. Ítara koumolla kessú gorí zai faijjé óile koumoré jahannamot loi zaibo de baade, koumoré azadittú dúri loi zaibo de baade, zindegi ma kessú gorí faijjé óile, tuáñra edin añáre video yiánor mazé aiyóre hoiyó goi. Ekkán video tuli añáre hoiyó goi, tuñí hotá yián hoiyó de, yián sóiyi no yián hoiyó goi, kiyólla hoi faro né? Ín tabbe ókkol, ítara thiañ di di, tabbe goríyore, thiañ di diyore, bodda bodda business wala ókkole añárar koumoré dóngco goríbolla, koumoré borbad goríbolla, duniyaittú dec hára gorí faijjé de faijjé, iman hára keéne gorí faijjum, dec yián abar keéne ítara no faibo, e kemfor mazé keéngorí zindigi félai dibo, ítararé besi besi keéne hái faijjum, yián saádde ítara tabbe ókkol ín beggún, ziíne sukor ketur folana bodmacir gan ókkol lekí lekíyore, koumoré azadir diyanottu, koumoré jihador diyanottu, koumoré nizor hókolla mati dinor diyanottu dúre loi zargoi. Ín beggún tabbe ókkol itarar, zará añárar azadir ducmon, zará añárar hókor ducmon, zará añárar hókolla matito no dibo, zará añárar dec loito no dibo, itarar tabbe ókkol ín beggún. Tuáñra mone goródde ene gura zinis, gangar cúñço problem. Matá háçai saiyó, tuáñrar nosolor diyan hoikká zar, duniya agagura, zaráttu dec asé ítara faribó de hín gorí gorí ore tali nali tamacá hín gorí faribó de. Bout zone manaye goijjíl, bout zone kessú goijjé, añí yián loi topic yián loi video tulto sailam, no mati kiyólla, age keén sai buli hoiyóre. Jaisa ko aisa, Firaun ko Musa hoiyé de fúinno né, fattar azi ko bole, hotá buzái faijjí né yá? To hotá ekkán buzí saiyó, duniyar hálot hondilla, tuáñra hoçé, oinno koum hoçé, oinno koume gan bazona loi, tal bazona loi, somazor oinno oinno aró zedún asé gan bazonar dhoilla, zedún hóraf endilla, koumor azadi forai forai dilla. Mone gorón niki, ó, e hoiré ganga din decór monot goré buli mone gorón niki tará? Añára gai no zani niki? Añára gai no zani, ó Arkan, tolla fet fure, añára gai no zani niki? Añárattú e gola asé de, cúr asé de, añára gai zani. Ó Arkan, tolla hañde dilan. Nonai goródde ne, e? Nonai goródde. Nonai goródde ne. Support. Añár dec, añár dec hoçé, añár woton hoçé, añár ehón situation hoçé, añár hálot hoçé ehón. Añí ehón foñtot. Añáttu kessú nái, añár assát. Añár terfalor sánir tole, oin dóille bekkún zoriyóre raitiya, bekkún baáre, góror baáre bekkún. Guró edde. Góror mazé terfalor sánir mazé ekkán oin dóille bekkún fuain sáin loi baáre. Kessú nái. Sukor ketur marodde, nakor cíyoin marodde, gan banodde, rong tamacát foijjó de tuáñra, e? Age hodin hoibo tuáñra Amerika zai ki goródde? Keén goijjum bazi, eçe honó rasta nái. Eçe añí tákile añí yó hoddin bade gan gaitam de, tal bazona ín di diyóre. Añí yó hoddin bade keén goríba, ar rasta nái. Thiañ de de ítara hámaka koum besi óile yó, koumoré borbad gorí óile thiañ hama forto, thiañ hama hama koum borbad gorí diri. Te añí yó to hoddin bade koum borbad goittám. Yá hom az kom añí to koum borbad goráttu baccí. Koum borbad goráttu añí baccí eçe aiyóre. Añár iman mozbut gorá, iman kontrol gorá, yián añár zimma. Allar hañsé añí zuab dim de, tui no dibi. Tui eçe asós de, tottú zuab diya foribó. Munafek ókkolor sáñti de, tabbe ókkolor. Ín koum borbad goré de ítara tabbe ókkol, ín Mog Bormar tabbe ókkol de. Añárar bútore decór azadi no aibó de yián keéngorí sinta yián gorí faribó? Decór azadi sinta keéngorí Rohingya koumor nosolor bútore no aibó? Ín sinta goré de tabbe ókkol. Gan leké de. Thu! Tuáñrar ganor uore thu! Tuáñrar giyar siyarar uore thu! Tuáñrar giya sapotar uore thu! Háiwan ól. Hoikká zargói hoi faro né Rohingyar nosol? Eé? Sinta hoikká zargói hoi faro né? Ek óilde lidar.